Amen. Martuah do na manangar hata ni Naibata anjaha na mamparbagaskonsi. Amen. Amen. Ai ma itangar hita ambilan, mandoding ma hita humbani Haleluya nomor 107, bait 1 pakon 5. 107. Inang pasonang hita, sai manjalo hita hata ni Tuhanta, martonggo ma hita. Bapa nami na i surga, Naibata nami na isombah hanami ibagas Jesus Kristus Tuhan nami. Ipasirsir hanami sonari diri nami Tuhan, sihol hanami manjalo hata-Mu, hata hagoluhan in. Holong ma Ham Tuhan bennami. Seon Ham ma Tonduy-Mu na pansing bennami haganup marsada-sada. Bani na sihol jaloon nami hata-Mu in Tuhan. Ase Tonduy-Mu mangajari hanami. Ronsi mambere hubennami ganup pangarusion bani hata-Mu. Janah manuankon haporsayaon ibagas hadirion nami, laho mangkaporsayai hata-Mu. Janah mambere gogoh bennami, laho mangkagoluhkon hata-Mu ibagas pargoluhan nami siganup ari. Papansing Ham ma Tuhan juak-juak-Mu, na sihol pakeon-Mu padaskon hata-Mu on. Papansing Ham ma Tuhan hadirion ni juak-juak-Mu on. Papansing Ham pamanganni, uhurni, pingkiranni, ronsi haganup tonduy ronsi pamatang ni juak-juak-Mu on. Ham ma Tuhan na marsahap hu tongah-tongah nami, marhitei juak-juak-Mu. Ase pitah hata hagoluhan na humba-Mu, na luar humbani pamangan ni juak-juak-Mu on. Janah ganup hanami mangahapkon kuasa ni hata-Mu, marhorja, mamasu-masu hanami. Ase tongon Tuhan, goluh nami totap domu hubani harosuh-Mu ibagas haganupan pangabak nami. Marsahap ma Ham Tuhan, domma sirsir hanami manangihon Ham. Jalo Ham ma tonggo nami on, ibagas Jesus Kristus Tuhan nami. Amin. Shalom hubanta haganupan. Hata ni Tuhanta, na gabe ambilan banta bani partonggoanta borngin on, ai ma na ibuat humbani buku Podah bindu 1, Podah atap pe Amsal bindu 1, mamungkah ma ai humbani ayat 29 das hubani ayat 33. Basa hita secara responsoris, nasiam petugas partonggoan na mambuka mic pakon au, tungkasi ai kuria na legan, boi do riap hita maresponsoria, tapi lang pala ipagoluh mic ni tene. Dear pukah hita mambasa teks ni ambilanta. Halani magigi sidea bani habotohon, anjaha seng ipilih biar bani Jahowa. Seng pot sidea bani podahku, anjaha itulak ganup pangajarionku. Halani ai, maningon panganon ni sidea do buah ni parlahouni, anjaha bosur sidea bani ranggianni. Ai panundalion ni halak na oto do gabe hamatean bani, anjaha halaseon ni halak na lontong parsedahon dirini. Tapi atap ise na manangihon Ahu, marsonang-sonang do ia marianan. Seng anjai gobir ia dompak songgot-songgot ni hamagoan. Amen. Sibarjai ma dasni. Bapa inang hita ganupan na hinarga ni Tuhanta Jesus Kristus. Ite sorakku lobei, tangar nasiam do sorakku? Itangar, Pak Pandita. Aduh tene, biar. Haganup do ra hita ongga manangar ungkapan na mangkatahon pengalaman adalah guru yang paling baik. Ya, ganup do hita ra ongga manangar ai, bahkan ongga mangkatahon ai homa. Pengalaman memang boi gabe guru yang paling baik, ai ma halani pengalaman patuduhkon hubanta apa yang menjadi konsekuensi atau akibat dari perbuatan-perbuatan kita, baik yang positif maupun yang negatif. Jadi halani ai do, pengalaman ai boi hatahon gabe guru yang terbaik. Halani ialami hita ma sesuatu sebagai hasil ni pambahenanta, gabe botoh hita, au anggo sonon hubahen hape, non ma akibatni. Anggo sonon hubahen, sonon ma akibatni. Sehingga berdasarkan pengalaman ai, lambin bijak ma hita, lambin berhikmat, laho mangkorjahon atap aha pe bani pargoluhanta. Anggo domma ibotoh hita tindakan na ibahen hita akibatni membawa hal na buruk, age banta sonai homa age bani hasomanta, tontu lang be horjahononta tindakan ai. Tapi anggo idah hita hasil ni pambahenan na ibahen hita ai justru positif bani dirinta pakon bani hasomanta, maka kita akan melakukan tindakan itu. Janah bani hari-hari berikutni pe, pengalaman na ongga ialami hita ai, ai gabe guru do banta untuk tidak lagi melakukan tindakan yang berdampak atau berakibat negatif, tapi tetap melakukan tindakan na akibatni ai ma na positif. Hita ganupan, pengalaman ternyata tidak hanya membuat kita menjadi orang bijaksana. Tapi boi do homa dihut mambahen halak na legan juga menjadi bijaksana, walaupun dia tidak mengalami apa yang kita alami. Walaupun dia tidak pernah merasakan akibat dari perbuatan atau tindakan kita yang salah. Tapi boi do ia akhirnya berhikmat ataupun bijaksana. Ai ma anggo orang yang sudah mengalami itu mau menceritakan pengalamannya dan mengajarkan apa yang baik melalui pengalaman hidupnya kepada orang yang bersangkutan. Janah anak na bersangkutan ai age pe ia tidak mengalami, tapi karena dia mau mendengarkan pengajaran dari orang yang mengalami tindakan itu, akhirnya gabe bijaksana do ia. Sada contoh bani kehidupanta, seorang tua, dia sudah pernah mengalami tersayat pisau tangannya. Maborit do pangahapni. Karena itu, ketika anaknya yang kecil mulai memegang pisau, dia akhirnya mengatakan kepada anaknya, "Jangan dulu pegang pisau, supaya jangan kena tanganmu." Jadi anak ai mungkin belum pernah mengalami tersayat pisau tangannya. Tapi dia bisa memahami yang tersayat pisau itu sangat sakit. Dan anak yang mau mendengarkan nasihat orang tuanya, dia akan menjadi bijaksana walaupun dia tidak pernah mengalami hasil dari perbuatannya seperti yang dialami orang tuanya. Sonai ma homa bani teks ni ambilanta on tene. Kita bisa menjadi bijaksana dengan kita mau mendengarkan pengalaman dari orang yang sudah mengalami sendiri akibat dari perbuatan-perbuatan baik yang positif maupun negatif. Ase hita ganupan, ketika kita menjadi orang yang berpengalaman, kita menjadi orang bijaksana. Dan kita juga bisa membuat orang lain yang belum berpengalaman menjadi bijaksana, yaitu dengan membagikan pengalaman kita dan mengajarkan apa arti dari pengalaman kita. Jadi bermakna betul do ketika adong sada halak na domma mengalami sesuatu, dia mau berbagi pengalamannya kepada orang lain, sehingga halak na legan ai boi marlajar humbani pengalaman ni halak na berpengalaman ai. Hita ganupan, keadaan na sonai do sasintongni na terjadi bani halak Israel na ijia bani buku Podah na dob ibasa hita nongkan ai. Podah on ipadas hubani halak Israel na bani panorang ai memang belum berpengalaman. Boi ikategorihon sebagai orang-orang muda yang belum berpengalaman. Podah on ipadas hubani sidea di tengah-tengah kondisi kehidupan bani panorang ai ketika mereka terbuang ke Babel dan mulai kembali ke negerinya Palestina, ada banyak keadaan yang menantang mereka na boi parsedahon pargoluhan ni sidea. Hal na parlobei ai ma sidea sebagai bangsa na minoritas diapit oleh bangsa-bangsa yang tidak menyembah Allah, tapi Baal pakon dewa-dewi. Na paduahon, kebudayaan Yunani bani panorang ai dan kebudayaan, kebiasaan dan agama ni bangsa-bangsa na adong i sekitar ni Israel sudah mulai memasuki kehidupan ni halak Israel. Terlebih halani domma bahat halak Israel na kawin campur pakon halak na lang porsaya hubani Tuhan. Jadi bani ancaman na sonai ai, guru-guru hikmat bani panorang ai sihol menyelamatkan orang-orang Israel ase ulang terjerumus, ase ulang kehancuran bani kehidupan ni sidea, baik secara pribadi, sonai homa secara keseluruhan sebagai bangsa. Jadi kepedulian pakon keprihatinan ni guru-guru berhikmat bani panorang ai, ai do na mambahen ipadas hikmat na isobut bani Amsal on hubani bangsa Israel. Jadi sasintongni secara menyeluruh memang buku Podah on ai ma kata-kata bijak na ikumpulhon dalam rangka laho mengajari halak Israel na ijia supaya mampu menghadapi tantangan godaan na boi menjerumuskon sidea. Hita ganupan na hinarga ni Tuhanta, bani bindu 1 on, guru hikmat patangkaskon bahwa pengajaran hikmat sangat-sangat penting dalam kehidupan kita. Age bani kehidupan ni halak Israel na ijia. Halani porlu ni atau penting ni pengajaran hikmat ai, anggo ibasa hita bani ayat 20 bindu 1, ihatahon do ijai, dilo-dilo do hikmat ai, ase roh halak manangihon. Bahkan bani ganup ianan, bani dalan-dalan, dia berteriak, dia berseru supaya orang mau mendengarkan pengajaran hikmat. Karena memang pengajaran hikmat itu sangat penting bagi kehidupan manusia. Janah bani teks ni ambilanta, ipatangkas do, mengapa pengajaran hikmat itu begitu perlu bagi kita. Ternyata pengajaran hikmat itu penting adalah untuk keselamatan kita dan menjamin kehidupan kita. Nongkan bani ayat 29 das hubani 31, ijai guru hikmat patugahkon sada pengalaman na terjadi i tongah-tongah ni halak Israel. Dia membagikan pengalaman kegagalan na adong i tongah-tongah ni halak Israel. Bagaimana akibat buruk yang dialami oleh orang-orang yang menolak pengajaran hikmat. Orang-orang yang tidak mau diajari, orang-orang yang tidak mau dinasehati. Nini nongkan bani teks ni ambilanta, sidea isobut sebagai orang, anggo bani bahasa Simalungun, na magigi bani habotohon, bahasa Indonesianya membenci pengetahuan. Habotohon atau pengetahuan yang maksud ijon, ai ma pengetahuan moral. Untuk menentukan mana yang baik, mana yang tidak baik, mana yang layak dilakukan, mana yang tidak layak dilakukan. Sidea mangkagigihon ai. Tungkasi ai, nini homa na paduahon, sidea ai ma na lang pot bani podah. Tidak mau menerima nasihat. Na patoluhon, sidea ai ma na manulak pangajarion, yang menolak teguran hikmat. Hita ganupan, anggo bani bahasa Heber, adong tolu kategori orang yang bodoh atau na oto. Na parlobei isobut do ai petayim. Petayim on ai ma kelompok orang yang tidak berpengalaman karena kurang mendapat didikan. On ma na igolongkon petayim. Tapi sidea on boi do gabe pintar, gabe berpengalaman karena mereka mau mendengarkan. Kelompok na paduahon isobut ai ma letsim. Letsim on adalah kelompok orang yang sudah tidak bisa lagi diajari. Baik pe halani bebalni, baik pe memang ya halani lang siat hata be bani sidea. Ai ma anggo bahasa Simalungun ni. Kelompok na patoluhon ai ma kesilim goranni. Sidea on ma orang-orang yang menolak pengajaran. Janah na isobut bani ayat 29 ai, ai ma kelompok na patoluhon. Orang yang menolak pengajaran hikmat, orang yang menolak didikan, orang yang menolak nasihat dan teguran. Jadi sidea on ma nini nongkan ai bani ayat 29 yang mengalami apa dari akibat dari penolakan ni sidea hubani hikmat ai. Jadi bani teks ni ambilanta, bani ayat 30 ai, bani 31, apa yang menjadi akibatnya? Halani ai maningon panganon ni sidea do buah ni parlahouni. Anjaha bosur sidea bani ranggian. Mereka akan menikmati akibat dari perbuatan mereka yang menolak hikmat pengajaran ai. Aha do akibatnya ai? Boi basahonta bani ayat 26. Nini sonon bani ayat 26 ai. Hikmat ai marsahap, halani ai partatawaonku do hanima bani hamagouan nima, anjaha mandoruni bani pangoneini songgot-songgot bennima. Hikmat akan mentertawakan mereka ketika mereka mengalami malapetaka dalam hidupnya, ketika mereka mendapat celaka. Nini bani 26. Artinya hita ganupan, orang yang menolak pengajaran hikmat, orang yang tidak mau mendengarkan nasihat, orang yang tidak mau takut akan Tuhan dalam kehidupannya, nini bani ambilanta, mereka akan mengalami hidup dalam malapetaka dan kehancuran. Ase hita ganupan, sahali nari tekankon bani ambilanta on, Pengajaran hikmat itu benar-benar sangat penting karena dia bisa melindungi kita dari kehancuran dan malapetaka. Aha do na ipatangkas bani teks ni ambilanta? Hita ganupan, pangajaran on memang ipadas ijia bani halak Israel na lape berpengalaman. Tujuanni ai ma ase sidea mambotoh, mereka tahu ada akibat buruk ketika mereka tidak mau diajari, tidak mau takut akan Tuhan, tidak mau menerima pengajaran hikmat. Ada konsekuensi yang harus mereka terima. Ase marhiteihon ni ai, mereka mengubah sikap dan cara hidup mereka yang semula tidak mau menerima pengajaran hikmat, tapi akhirnya mau menerima pengajaran hikmat. Ai do sasintongni maksud ni guru hikmat panorang ai. Jadi idah hita bani teks ni ambilanta, bani ayat na parpudi ai, ayat 32 das hubani 33. Ada kesimpulan humbani guru hikmat na patangkaskon apa yang menjadi akibat buruk orang-orang yang menolak hikmat pengajaran dan nasihat, dan apa juga yang menjadi akibat bagi orang-orang yang mau mendengarkan nasihat dan pengajaran hikmat. Nini nongkan ai bani ayat 32, ai panundalion ni halak na oto do gabe hamatean bani, anjaha halaseion ni halak na lontong parsedahon dirini. Ai ma nini bani bahasa Indonesia ai. Ijai patugah bahwa orang-orang yang menempatkan dirinya sebagai orang yang menolak pengajaran hikmat, ai ma na isobut panundalion ni sidea, mereka merasa tidak perlu hikmat itu dalam kehidupan mereka, tidak perlu hidup dalam takut akan Tuhan. Mereka akan mengalami sendiri hukuman dari Tuhan, sang sumber hikmat. Lang boi maluah sidea humbani hukuman ni Naibata. Karena hikmat itu sendiri berasal dari Tuhan. Dan orang yang menolak hikmat yang berasal dari Tuhan sama dengan menolak Tuhan sendiri. Sehingga sidea na menolak hikmat, mereka akan menerima hukuman dari Tuhan. Ai do na gabe kesimpulan na pertama. Tapi bani kesimpulan na paduahon ihatahon, untuk orang-orang yang mau menerima, mendengarkan pengajaran hikmat, mendengarkan dalam arti menerimanya dengan baik, percaya akan pengajaran hikmat itu, dan melakukan pengajaran hikmat itu dalam kehidupan sehari-hari. Nini nongkan ai, mereka akan menerima berkat. Mereka akan hidup senang, mereka tidak akan takut akan bencana yang menyerang mereka. Hita ganupan na hinarga ni Tuhanta, aha na ipadas pengajar hikmat bani teks ni ambilanta borngin on, dihut do homa hubanta, lang pitah hubani halak Israel na ijia. Pengajaran hikmat na imaksud ijon identik dengan firman Allah sendiri. Hata ni Tuhan on sihol mangojur hita supaya kita tidak menganggap enteng hikmat dari Tuhan, tidak menganggap enteng firman Tuhan. Tapi sebaliknya, kita merasa perlu untuk mendengarkan pengajaran firman Tuhan dengan baik, untuk mempercayai firman Tuhan, dan juga untuk melakukan firman Tuhan dalam kehidupan sehari-hari. Dengan demikian, orang yang mendengarkan firman Tuhan, yang menjadikan firman Tuhan kehidupannya, berarti dia menghormati Allah. Dan mereka akan menerima berkat dari Allah, sang pemilik firman. Ase hita ganupan, teks ni ambilanta borngin on sihol mangajari hita supaya kita lebih bijaksana dalam kehidupan kita. I tongah-tongah ni dunia sonari, na bahat godaan, budaya modernisme, budaya egoisme, budaya materialistis, dan budaya-budaya yang lain bisa saja merusak kehidupan kita, bahkan menggeser peran firman Tuhan dalam kehidupan kita. Domma bahat halak na menceburkan diri ikut di dalam gaya-gaya hidup dan budaya modern yang tidak sesuai dengan firman Tuhan. Nanggo bani parsermonan na bodari, sempat do ihatahon Pendeta Edwin bahwa di antara para begal yang membegal truk di Jakarta Utara, ada tiga yang berkalung salib. On pukulan do banta, ternyata sudah banyak orang Kristen yang ikut budaya duniawi ini, yang ikut cara-cara kehidupan dunia yang tidak halal, bahkan melakukan kejahatan. Halani sekitar sudah memperlihatkan pola hidup yang seperti itu. Bahkan sonari orang sudah ditantang dengan pola hidup hedonisme yang hanya untuk mencari kesenangan sendiri. Ini semua menjadi godaan bagi kita. Ase anggo ipausih hita kehidupanta, boi do hampir serupa dengan apa yang dialami oleh orang-orang Israel ketika mereka pulang dari Babel waktu itu. Mereka digoda untuk kawin campur. Mereka digoda untuk ikut budaya-budaya agama sekitar, bahkan percaya kepada agama sekitar. Kita juga sekarang menghadapi godaan-godaan seperti itu. Kita digoda untuk melakukan hal-hal yang tidak baik karena itu budaya sekarang. Pengaruh dari modernisme ini. Hedonisme, egoisme, materialisme, songon na isobut nongkan ai. On godaan hubanta, sehingga kita bisa menjadikan firman Tuhan hanya pelengkap penderita dalam kehidupan kita. Nini bani podah bodari on hubanta, kita tidak boleh menjadikan firman Tuhan hanya sebagai hiasan dalam hidup kita. Maningon bahenonta do ai bani kehidupanta sebagai hal yang utama. Bahkan nini bani ambilanta ipasingat hita, orang yang anggap enteng terhadap firman Tuhan, dia tidak akan mendapatkan hikmat dari Tuhan. Dan sang pemilik hikmat itu dan pemilik firman itu akan menghukum orang-orang yang tidak peduli pada firman. Gabe maseda ma pargoluhan ni halak na lang parduli bani hata ni Tuhan. Banyak pengalaman dari orang-orang yang sudah mengalami sendiri ketika dia menolak firman Tuhan dan menganggap enteng Tuhan, dia mengalami kecelakaan. Bahkan adong pengalaman sederhana na ongga ialami salah sada humbennami ketika hanami kuliah. Yang begitu anggap enteng karena domma sekolah pendeta, nuhur ni gak ni ge, jadi nggak apa-apalah sembarangan. Ketika dia mau berdoa, dia bukan berdoa, bukan mengucapkan kata-kata doa kepada Tuhan, tapi dia justru mengatakan Pancasila, amin. Lalu dia makan. Dobkonsi salosei ia mangan, mabolit ma boltokni. Sempat dibawa ke klinik, ada dokter sekitar kampus, tapi dokter bilang nggak ada sakit apa-apa. Sedangkan na sahalak on, kawan ai jia, dia tetap merasakan sakit. Akhirnya berkunjung ma hanami piga-piga halak hujai, dan dia bercerita dengan terus terang. Rupanya ketika dia mau makan itu, dia tidak berdoa dengan sepenuh hati, tapi dia hanya mengatakan Pancasila, amin. Akhirnya hanami mangkatahon, cobalah mohon ampun dari Tuhan. Berdoalah dengan sungguh-sungguh. Jadi ihorjahonni do tongon ai. Lang piga dokah, ijai pe hanami marsahap-sahapi, domma ihatahonni lang maborit be boltokku nini. Hita ganupan, pengalaman na sederhana ai bisa menjadi pengingat bagi kita. Supaya kita lebih memilih untuk menghargai firman Tuhan, mempercayai firman Tuhan itu, dan hidup dalam takut akan Tuhan, yang kita buktikan dengan ibadah kita yang tekun, dan juga dengan sikap moral kita yang kita perlihatkan dengan kebaikan kita, tindakan adil kita, dan tindakan yang menolong sesama, yang tidak melanggar norma-norma. Inilah model kehidupan kita yang memang mencari hikmat dalam kehidupan kita. Topik mingguanta bani minggu on, ai ma marhapentaran ibagas Tuhan. Marhapentaran ibagas Tuhan adalah satu hal yang sangat penting dalam kehidupan kita. Iajari do hita supaya kita menjadi orang yang bijaksana. Tidak hanya memperjuangkan hal yang sia-sia, tapi lebih mengutamakan pengajaran Tuhan, firman Tuhan, dan hidup dekat dengan Tuhan. Halani marhitei na sonai ai do, hidup kita diberkati. Terhindar hita humbani marabahaya, songon nihatahon bani teks na ambilanta nokkan ai. Karena sang pemilik firman itu yang menjaga kita. Ase banta ganupan kuria na hinaholongan ni Tuhanta Jesus Kristus. Songon isobut hita nokkan ai, ya, memang banyak godaan dalam kehidupan kita. Tapi mari kita punya prinsip sendiri. Kita lebih memilih untuk tetap mendengarkan firman Tuhan dan mempercayai firman Tuhan itu dan hidup mempraktikkan firman itu dalam kehidupan kita sehari-hari. Ai do na iandolhon bani teks na ambilanta. Aha na ihatahon bani podah nokkan ai, itu menjadi pelajaran berharga bagi kita. Age pe hita mungkin deba lape mengalami aha na dob ialami halak Israel na ijia yang tidak peduli pada hikmat justru mengalami kehancuran, tapi na peduli diberkati. Tapi itu boleh menjadi pelajaran bermakna bagi kita. Lang pala maningon hona tutung tangan baru na botoh apuy ai boi membakar. Lang maningon celaka lobei hita baru na botoh bahwa sesuatu perbuatan kita itu membawa celaka. Lebih baiklah kita ketika kita mendengarkan firman ini, kita lebih mengerti. Rupanya hidup mendengarkan firman Tuhan, takut akan Tuhan, ini menjadi hal yang utama. Halani pasingat do nokkan ai, penolakan kita, sikap tidak peduli kita hubani firman Tuhan, itu akan membawa kita kepada kehancuran. Jadi maningon serius betul do hita ni di bani teks na ambilanta sasintongni. Kita harus serius mendengarkan firman Tuhan. Bukan sekadar membaca dan mendiskusikan. Tapi kalau boleh, nini ambilanta on, yang paling penting adalah kita merenungkannya, mempercayai firman itu, dan melakukannya dalam kehidupan kita sehari-hari. Yang kita perlihatkan dengan pola hidup kita yang takut akan Tuhan, yang setia beribadah kepada-Nya, dan juga tindakan serta perilaku kita yang tetap bermoral, yang tidak melanggar aturan-aturan Tuhan dan juga norma-norma yang benar dalam kehidupan kita. Ase marhitei ni ai do hita dapotan berkat humbani Tuhan, kita dihindarkan dari marabahaya. Tentu ambilanta on sihol mangarahkon hita, mari kita memilih menjadi orang-orang yang mencari hikmat dalam kehidupan kita, yang mau mendengarkan firman Tuhan, karena di sana ada hikmat, pengajaran, apa yang boleh dan tidak boleh kita lakukan, apa yang harus kita perbuat terhadap Allah dan terhadap sesama. Orang yang terus belajar dalam kehidupannya mencari hikmat dari Tuhan, dia akan menjadi orang yang berhikmat dan juga bisa membagikan hikmat bagi orang lain. Na parpudi sahali, ketika kita sudah banyak mengalami bagaimana Tuhan menjamah hidup kita, dan itu menjadi pengalaman hikmat yang dari Tuhan, boleh juga kita seperti guru hikmat di tengah-tengah Israel, berbagi kepada sesama kita, mengajari apa yang pernah kita alami yang membawa akibat bagi kehidupan kita. Sehingga kita semua dibangun bersama-sama menjadi orang-orang yang berhikmat, yang tidak salah bertindak dalam kehidupan kita, meskipun banyak orang yang sudah salah langkah dalam kehidupannya. Ya, kita ma hata ni Tuhan akan mengatakan, kita akan memetik dan memakan buah dari apapun tindakan kita. Ada konsekuensi dari semua tindakan dan pilihan kita. Halani ai, pakei hita, mari kita hati-hati, marilah kita berhikmat dalam semua tindakan kita. Tetaplah kita menjadi orang yang merindukan firman Tuhan, yang mau belajar dari firman Tuhan, yang percaya pada firman Tuhan, dan melakukan firman Tuhan dalam kehidupan kita. Amin. Martonggo ma hita. Diatei tupa ma sombahnami hu Bamu, Tuhan. domma ijalo hanami hata hagoluhan na humbamu, na mangajari hanami ase gabe halak na pentar hanami bani goluhnami, orang yang berhikmat, yang selalu ingin belajar dari firman Tuhan, na selalu rindu untuk mendengarkan suara Tuhan melalui firman dan juga mempercayai firman Tuhan serta hidup menurut firman Tuhan. Hatamu domma pasingatkon hanami aha na gabe akibat ketika kami menolak untuk percaya pada firman. Dan hatamu do pasingatkon hanami homa aha na dapat hanami ketika kami menjadi orang yang sungguh-sungguh mencari apa kehendak Tuhan dalam kehidupan kami. Mencari hikmat Tuhan dan belajar dari firman Tuhan serta hidup menurut firman Tuhan. Hidup kami akan diberkati. Porsaya do hanami Tuhan, bani hatamu na domma ijalo hanami, bahwa anggo manggoluh hanami ibagas na berhikmat, manangihon hatamu, mangkaporsayai hatamu, ronsi manggoluh marhabiaran hubamu Tuhan, jaloonnami do pasu-pasu na humbamu. Patenger Ham uhurnami Bapa, paboa hatamu na domma ijalo hanami borngin on, riap do hanami mandalankon in bani goluhnami, ase goluhnami tongtong gabe goluh na tarpasu-pasu. Tuhan, bani pargoluhannami sonari, buei do tongon godaan-godaan, godaan laho manadingkon iman percayanami, bahkan godaan untuk menganggap firman Tuhan tidak penting dalam kehidupan kami. Ase tergoda homa hanami Tuhan bani pola hidup, gaya hidup modernisme, na lang madear do, lang domu hubani harosuh ni uhurmu. Tapi nimu marhitei hatamu Bapa, maningon hatamu do jaloonnami. Halani hatamu do sumber hikmat, na boi manuntun hanami bani dalan hasintongan, mamboan hanami hubani goluh na terberkati. Terima kasih Bapa. Bere Ham Tonduy Na Pansing marhorja bennami Tuhan. Ase hatamu na domma ijalo hanami in, iurupi Tonduymu hanami laho mangkorjahon bani goluhnami siganup ari. Jalo Ham ma tonggonami, ibagas Jesus Kristus Tuhannami. Amin. Ya. Mandoding ma hita humbani Haleluya nomor 207, bait 1 pakon 2. Salpu mandoding, tonggo pangapition. Sai ajari Ham hanami, na tongtong ibagas haotoon in. Sai porsaya ma hanami, Ham tumang do hagoluhannami. uhurmu bai uhur nami, sai sadalan pakon hatamu hanami. Pasonang hita, martonggo ma hita. Ibagas unduk ni uhur roha nami hu lobei-lobeimu, Tuhan, martarima kasih, halani domma iiring-iring itogu-togu Ham hanami, mulai puho nari das bani borngin on. Boi hanami sehat-sehat, boi hanami pajumpah pakon hasoman nami, ai ma na laho mangadongkon partonggoan nami. Domma humpul hanami nuan Tuhan, ai ma sektor 1, sektor 2, pakon sektor 3. Roh ma Ham hu tongah-tongah nami, urapi Ham ma hanami marsada-sada, ase boi iarusi hanami hatamu na pansing in. Tarlobih homa boi idalankon hanami bani kehidupan nami siganup ari. Holong ma Ham Tuhan, marpasu-pasu ma Ham bannami, sai ajari Ham ma hanami, ase boi hanami tongtong mangkorjahon pelayanan nami ibagas na dear. Sonai homa Tuhan, hanami pe na martugas bani borngin on Tuhan, tuntun Ham tongtong hanami Tuhan, ase boi hanami martugas ibagas na marhabiaran tongtong hu Bamu. Bapa ibagas surga, bani borngin on iboan hanami do ibagas tonggo nami, ai ma orang tua nami na dob lansia. Sai bere Ham ma tongtong hasehaton hubani sidea, bere Ham ma tongtong malas ni uhur, pakon semangat na laho mandalani ari-ari ni sidea. Iring-iring togu-togu Ham ma sidea, huja pe sidea, aha pe horja ni sidea, Ham ma tongtong na mamasu-masu sidea. Sonai homa bani inang na mabalu, pakon bapa na mabalu, bastu Ham Tuhan bani sidea, halani sidea do bapa, sidea do homa inang ibagas rumah tangga ni sidea. Sidea do na laho pabanggal-banggalhon niombah ni sidea. Urupi Ham sidea Tuhan, ase boi sidea patorsa-torsahon keluarga ni sidea. Ulang tadingkon Ham sidea, berkati Ham haganup horja ni sidea. Porsaya do hanami hu Bamu Bapa, ganjang do tanganmu na laho manogu-nogu mangurupi keluarga on, janah sai bereonmu do homa aha na porlu bani sidea. Bere Ham tongtong hasehaton hubani sidea Bapa, bere Ham tongtong semangat, ase boi sidea sukacita laho mandalankon kehidupan ni sidea siganup ari. Sonai homa Bapa, niombah nami na tading maetek pe, sai Ham ma manogu-nogu, mangiring-iring sidea, sukupkon Ham haporluan ni sidea, age pe sidea magoan orang tua, tapi adong do Ham Bapa, tempat pangadu-aduon ni sidea, janah Bapa na laho mansukupkon haganup aha na porlu bani sidea. Bapa ibagas surga, iboan hanami do homa niombah nami na marsikola, humbani TK sampai perguruan tinggi. Iring-iring togu-togu Ham ma niombah nami on haganupan Bapa, bere Ham hubani sidea hapintaran, bere Ham bani sidea semangat belajar, ase boi sidea mendapat nilai yang baik, janah boi sidea menjadi jolma sitiruon, menjadi jolma na sukses di masa depan ni sidea. Bapa, ajari Ham niombah nami on, ase boi bertumbuh dalam terang kasih Tuhan. Curahkan Ham kuasa Roh Kudusmu hubani sidea, ase boi tongtong sidea Tuhan, takut akan Tuhan. Sonai homa Bapa, bani pemuda nami na mangidea pekerjaan pe, urupi Ham sidea Tuhan. Padaoh Ham putus asa humbani sidea, baen Ham ma tongtong sidea semangat, ase boi sidea podas mandapot horja. Tuntun Ham ma haganupan pemuda nami on Tuhan, ajari Ham sidea, ase tongtong marpangarapan pitah hu Bamu. Porsaya do hanami, pasti na terbaik do ibere Ham hubani pemuda nami na mangidai pekerjaan on, Tuhan Yesus. Sonai homa Tuhan, pemuda nami na mancari pasangan hidup pe, sai Ham ma patuduhkon pasangan yang seiman, pasangan yang saling mengasihi dan saling menyayangi, ase boi tongon idalankon sidea rumah tangga na marhabiaran pitah hu Bamu. Langgeng rumah tangga ni sidea Tuhan sampe sayur matua, songon na ititahkon Ham hubannami Tuhan, seng sirang anggo lang isirang hamatean. Bapa, martonggo do homa hanami bani pimpinan nami i GKPS Cililitan on, sai Ham ma tongtong manogu-nogu sidea, bere Ham ma hubani sidea hasehatan, berkati Ham haganup pekerjaan sidea, berkati Ham homa keluarga ni sidea, sai marpasu-pasu ma Ham bani keluarga ni sidea haganupan. Bapa di dalam sorga, martonggo do hanami Tuhan, iboan hanami do homa borngin on hasoman nami na ibagas parnaboritan, baik ma ai na irawat jalan atap pe pemulihan, ai ma Bapa Feber Simarmata rawat jalan i rumah, Inang Sintua Lesmariani Purba rawat jalan i rumah, Inang Sintua Abina Saragi rawat jalan i rumah, Inang Ramlina Purba irawat i rumah, Bapa Opsinur Simarmata rawat jalan i rumah, Bapa Tuahman Pasaribu rawat jalan i rumah, Bapa Marsen Sinaga rawat jalan i rumah, sonai homa Bapa Wanto Purba na irawat rawat jalan i rumah, sonai homa Tuhan Bapa Agus Pariaman Sinaga na pemulihan i rumah, Bapa Sintua Ramliamat Saragi, Bapa Ajis Saragi, Ompung Ester boru Purba. Bapa, Ham do panambari na gogoh, markuasa do Ham na laho pamalumhon sidea. Berkati Ham haganupan obat-obatan pakon haganup alat na itempelhon bani akula ni sidea. Baen Ham ma in Tuhan manjadi parhitean ase podas sidea malum Tuhan. Hadir ma Ham Tuhan i tongah-tongah ni sidea. Sembuhkon Ham ma sidea Tuhan. Aha pe na borit ni sidea, talar do ganupan Bamu in Tuhan. Roh ma Ham mambere gogoh pakon semangat, ase margogoh sidea tongon na laho manlawan na borit na sedang irasaon sidea. Bapa, bastu ma Ham Bapa, markuasa do Ham, holong ma uhurMu, pitah Ham do pangajaman nami, sembuhkon Ham ma sidea on, ase boi sidea mangkorjahon horja ni sidea songon na biasa Tuhan. Bapa, martonggo do homa hanami Tuhan, bani bangsa negara nami on Tuhan Yesus. Bere Ham ma hikmat kebijaksanaan bani Bapa Presiden nami. Sonai homa Tuhan, menteri-menteri nami, pemimpin nami, humbani na tertinggi sampai terendah Tuhan. Bere Ham bijaksanaan hubani sidea. Porsaya do hanami Tuhan, sai na iring-iringanMu do Bapa Presiden nami Tuhan. Di tengah-tengah Covid yang melanda negeri kami ini Tuhan, bastu Ham Tuhan, urupi Ham pemerintah nami Tuhan, ase boi podas tuntas Covid i tongah-tongah negara nami on Tuhan Yesus. Tuhan, iboan hanami do pemimpin nami hu Bamu, ase marsada ni uhur sidea haganupan Tuhan, ase boi sidea saling bekerja sama Tuhan, ase boi negara nami on Tuhan, negara yang sejahtera, negara yang damai, terlebih-lebih Tuhan, negara yang bisa saling menghormati, bisa saling menghargai Tuhan. Age pe hanami beragam-ragam suku, age pe hanami terdiri dari agama yang berbeda-beda Tuhan. Ajari Ham hanami Tuhan, rakyat Indonesia ini Tuhan Yesus, agar kami bisa saling memberi, saling menerima, kami bisa saling mengasihi Tuhan Yesus. Bapa di dalam sorga, kami juga mau berdoa Tuhan, buat tenaga medis nami Tuhan, loja do sidea Tuhan, ibagas pakorjaon ni sidea Tuhan, bani na mangatasi panahit na borit Covid na dong bani sonari on Tuhan, martaruh do sidea Tuhan bani nyawa ni sidea Tuhan untuk menyelamatkan orang lain Tuhan Yesus. Bapa, holong uhurMu Tuhan, urapi Ham sidea marsada-sada Tuhan. Tutup bungkus sidea dengan kuat kuasa-Mu yang kudus, Bapa. Biarlah, Bapa, mereka tetap semangat, Tuhan, di dalam mengerjakan pekerjaan mereka. Kami tahu, Tuhan, sipata maruntol do sidea, Tuhan. Tapi in ma, Tuhan, tuntutan ni pekerjaan ni sidea, Tuhan. Ibere sidea do dirini, Tuhan Yesus. Ibagas ai, Tuhan, holong uhur-Mu, Tuhan. Lindungi Ham sidea, Tuhan, aha pe pekerjaan ni sidea, Tuhan Yesus. Ham ma tongtong na manogu-nogu sidea. Sonai homa, Tuhan, sehat do sidea laho hu pekerjaanni, Tuhan Yesus. Biarlah, Tuhan, juga mereka pulang dalam keadaan sehat bertemu dengan keluarga. Bapa di sorga, terima kasih, Bapa. Kami telah mendengarkan firman yang dibawakan oleh Bapak Pendeta Krisman Purba. Terima kasih, Tuhan. Melalui firman-Mu, Tuhan, Engkau mengingatkan kami, Tuhan, agar kami bisa bijaksana, Tuhan. Kami mau, Tuhan, mendengarkan nasihat. Begitu juga, Tuhan, kami bisa berkhidmat, Tuhan Yesus. Bapa di dalam sorga, tuntun Ham hanami, Tuhan Yesus, ibagas keberadaan nami sehari-hari, Tuhan. Ase unang hanami melakukan yang tidak baik di hadapan-Mu, Tuhan Yesus. Sipata, Tuhan, sebagai majelis, Tuhan, sipata lang iboto hanami mangatur waktu nami. Ra hinan do hanami, Tuhan, adong di tempat lain daripada memuji, memuliakan nama-Mu, Tuhan Yesus. Maafkon Ham hanami, Tuhan. Gati do hanami, Tuhan, salah i lobei-lobei-Mu, Tuhan Yesus. Bapa di dalam sorga, sonai homa bani Bapa Pandita nami, Tuhan, na dob padaskon firman, Tuhan Yesus. Urapi dia, Tuhan, tutup bungkus dia dengan kuat kuasa-Mu yang kudus. Pakailah dia, Tuhan, lebih baik lagi. Pakailah dia, Tuhan, lebih dahsyat lagi, Tuhan Yesus. Mungkin banyak rencana-rencana dari Bapak Pendeta ini, Tuhan Yesus. Biarlah, Tuhan, Engkau turut campur tangan, Tuhan. Sertai dia, Tuhan, di dalam setiap rencananya. Sertai dia, Tuhan, di dalam setiap pelayanan dan pekerjaannya, Tuhan Yesus. Kami percaya, Tuhan, Engkau sungguh baik untuk Bapak Pendeta kami, Tuhan Yesus. Begitu juga keluarganya, Tuhan. Kalau pada saat ini juga, Tuhan, Inang Pendeta kurang sehat, das tu Ham, Tuhan, urapi Ham inang on, Tuhan Yesus. Pamalum Ham ia, Tuhan Yesus. Aha pe na borit na adong bani akulani, Tuhan, iboto Ham do in haganupan, Tuhan Yesus. Angkat Ham ganup na borit na adong bani akulani in, Tuhan Yesus. Ase boi ia podas sehat. Ase boi ia homa mendukung haganup pekerjaan ni Bapa Pendeta nami. Ase boi ia, Tuhan, mengurus dakdanak na dob ibere Ham bani keluarga Bapa Pendeta nami. Tuhan, bani niombah pe, Tuhan, bere Ham sidea hapentaran. Bere Ham, Tuhan, sidea menjadi anak yang dengar-dengaran kepada orang tua, terlebih-lebih dengar-dengaran kepada Tuhan. Tuntun Ham niombah ni Bapak Pendeta on, Tuhan Yesus. Tuhan, porsaya do hanami, Tuhan. Sai na ganjang do tangan-Mu na laho mangurupi keluarga Bapa Pandita nami on, Tuhan. Bapa di sorga, bahat dope sipangidoan nami hu Bamu, Tuhan. Talar do in haganupan, Tuhan. Iboto Ham do, Bapa, aha na porlu bannami. Sonai homa bani hanami, khusus ni sektor 1, sektor 2, pakon sektor 3. Alani Covid on, Tuhan, buei do paruntolon, baik mengenai pekerjaan, baik mengenai keuangan, Tuhan Yesus. Bani borngin on, Tuhan, marsombah hanami hu Bamu, Tuhan Yesus. Sukupkon Ham, Tuhan, aha na iporluhon hanami, Tuhan. Ulang adong hanami na hahurangan, Tuhan. Berkati Ham hanami haganupan, Tuhan. Berkati Ham pekerjaan nami. Berkati Ham haganupan aha pe, Tuhan, na boi ihorjahon hanami, asal ma in, Tuhan, na boi pamasukkon, na manambahkon keuangan nami, ase boi, Tuhan, ibiayai hanami keluarga nami marsada-sada, Tuhan Yesus. Tuhan, pos do uhur nami hu Bamu, Tuhan. Roh ma Ham, Tuhan, urupi Ham ma hanami, Tuhan. Ibagas goran ni Anak-Mu roh hanami marsombah hu Bamu, Tuhan. Tarpuji ma Ham, Bapa, tarpuji ma Ham sonari ronsi sadokah ni dokahni. Amen. Paima mandoding hita, tangar hita ma persembahan pujian humbani sektor sada. Cinta Yesus. Ku mau cinta Yesus selamanya. Ku mau cinta Yesus selamanya. Meskipun badai silih berganti dalam hidupku, ku tetap cinta Yesus selamanya. Ku mau cinta Yesus selamanya. Ku mau cinta Yesus selamanya. Meskipun badai silih berganti dalam hidupku, ku tetap cinta Yesus selamanya. Ya Abba, Bapa, ini aku anakmu, layakkanlah seluruh hidupku. Ya Abba, Bapa, ini aku anakmu, pakailah sesuai dengan rencanamu. Ku mau cinta Yesus selamanya. Ku mau cinta Yesus selamanya. Meskipun badai silih berganti dalam hidupku, ku tetap cinta Yesus selamanya. Ya Abba, Bapa, ini aku anakmu, layakkanlah seluruh hidupku. Ya Abba, Bapa, ini aku anakmu, pakailah sesuai dengan rencanamu. Ya Abba, Bapa, ini aku anakmu, layakkanlah seluruh hidupku. Ya Abba, Bapa, ini aku anakmu, pakailah sesuai dengan rencanamu. Pakailah sesuai dengan rencanamu. Paima tonggo humbani suhut, mandoding ma hita humbani Haleluya nomor 310, bait 1 pakon 2. Pasada hita uhurta, martonggo ma hita. Ham Tuhan Naibata na marianan i nagori atas, i nagori atas pe Ham Tuhan, tapi dohor do Ham bani na mandilo goranMu. On ma hanami Tuhan, partonggoan nami bagas borngin on. Age pe Tuhan lewat virtual hanami partonggoan on, lang mangkurangi ai holong nami pakon tarima kasih nami hu Bamu Tuhan. Tongtong do hanami marmalas ni uhur mamuji pakon pasangapkon goranMu. Tuhan, kadang lupa do hanami Tuhan martarima kasih hu Bamu bani idop pakon holong ni uhurMu na dob ibere Ham hubannami. Sibuk do hanami Tuhan bani arta na i dunia on, sehingga lupa hanami Tuhan mangkorjahon hataMu songon na hinarosuhkon ni uhurMu. Marpangulaki ma uhurMu bannami Tuhan, salpuhon Ham ma in haganup. Anggo panonggor nami Tuhan salah manonggor, ampunhon Ham ma hanami Tuhan. Anggo pamangan nami Tuhan salah mangungkab, maafhon Ham ma homani hanami Tuhan. Sonai homa do Tuhan anggo nahei nami on salah manlangkah, tongtong ma maafhon Ham hanami Tuhan. Ham do hansa Tuhan batar-batar bani goluh nami siganup ari. Marpangarapan hu Bamu dassa hanami Tuhan, age pe hanami Tuhan lupa martarima kasih hu Bamu. Ibagas bodari on ale Tuhan, tongtong do hanami marondos hu Bamu, ramoti Ham tongtong hanami, ibagas na modom hanami laho mangkorjahon horja nami sogot, tongtong ma Ham Tuhan marpasu-pasu. Aha pe Tuhan na ihorjahon hanami, arap do uhur nami Tuhan, na gabe pamalaskon uhurMu do. Tuhan, marbage do homa horja nami, profesi nami Tuhan. Porini pe Tuhan lang isobut hanami marsada-sada, tapi anggo Ham Tuhan, ibotoh Ham do in haganupan. Halani ai Tuhan, tontu marbeda-beda do homa Tuhan isi ni dompet nami. Ham ma Tuhan na mambotoh in haganup, seng hanjai Tuhan, tadingkononmu hanami bani hahurangan nami in haganup. Ibagas borngin on Tuhan, daging pakon tonduy nami, iondoskon nami tanganmu. Salpuhon Ham Tuhan dosa-dosa pelanggaran nami, na isangaja hanami melalui kata-kata pakon pangabak nami. Marpangulaki uhurmu mangidah hanami Tuhan. Holong ma ateimu Tuhan, on ma tonggo nami on, na ipadas hanami ibagas goran ni Anakmu, Tuhan Jesus Kristus, Sipaluah hanami. Amen. Mandoding ma hita humbani Haleluya nomor 408, bait 1 pakon 2, irik patumpu galangan. Haleluya, puji ma Tuhan, pasangap marhitehon gondang na laingan, ijandu imbon na lulur homa tangaron. Dodingkon ma doding na baru, puji ma Ia bai botak ni na i babou, janah olopon ma Ia marmalas uhur. Sai tarbarita bahen goranNi, gok halongangan ganup jadi-jadianNi. Puji Tuhan, haleluya. Tarima kasih, halani ganup pasu-pasu gelayakNi, hubanta na totap sirsir tong mambalosi. Tonggo tongtong do tong Tuhanta, Ia do Raja ni ganup sagala raja, ningon hu-Bani do ganup unduk marsomba. Sai tarbarita bahen goranNi, gok halongangan ganup jadi-jadianNi. Puji Tuhan, haleluya. Ondoskon hita ma galanganta hubani Tuhan Naibata, martonggo ma hita. Ham Tuhan Naibata, Bapanami na i nagori atas. Tarima kasih ampa puji-pujian ma isombahkon hanami hu Bamu. Domma ijalo hanami hataMu na pinadas ni juak-juakMu. Pargogohi Ham ma hanami mandalankon in bani goluhnami siganup ari. Bani panorang on, iondoskon hanami do dirinami pakon pasu-pasu na dob binereMu bannami, na gabe galangan hatarimakasihonnami hu Bamu. Sai jalo anjaha pasu-pasu Ham ma galangannami on, laho pabulakkon harajaonMu pakon pararatkon hataMu i dunia on, na gabe hasangaponMu. Ibagas goran ni AnakMu, Tuhan Jesus Kristus Tuhannami. Amen. Riap ma hita martonggo marhitei tonggo na niajarhon ni Tuhan Jesus hubanta. Ham Bapanami na i nagori atas, sai napapansing ma goranMu, sai roh ma harajaonMu, sai saut ma harosuh ni uhurMu i nagori tongah on songon na i nagori atas. Bere Ham ma bannami sadari on hagoluhan ari-ari. Sasap Ham ma dosanami songon panasapnami bani dosa ni hasoman na mardosa dompak hanami. Ulang hanami bobai Ham hu parlajouan. Paluah Ham ma hanami humbani pangagou. Ai Ham do simada harajaon, pakon hagogohon, ampa sangapon sadokah ni dokahni. Amen. Jalo nasiam ma pasu-pasu humbani Tuhan Naibatanta. Idop ni uhur ni Tuhan Jesus Kristus, pakon holong ni atei ni Naibata Bapa, ampa parsaoran ni Tonduy Napansing ma, na mangkasomani nasiam haganup. Amen. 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 Shalom banta ganupan. Shalom. Horas. Horas. Shalom. Benar. Andoskon hanami ma hubani ketua sektor sada, dua, tolu, pakon PHMJ. Untuk tuga-tuga. Ya, terima kasih. Puji Tuhan, berjalan do pertemuan bani borngin on. Terima kasih Bapak Pendeta Krisman. Dan hubani nasiam majelis, Sintua Gunawan, Sintua Rini Pasaribu, dan Tuhan memberkati pelayanan nasiam, sehat-sehat hita ganupan. Terima kasih. Terima kasih. Jadi, anggo tuga-tuga humbani nami lang dong. Boi ma ibere hanami bani hasoman nami sektor 2. Ya, terima kasih bani nasiam, majelis, bani bani sada. Bani sektor sada, dua pakon tolu. Terus bani ina, terima kasih dua. Tangar do. Halo. Halo. Nonton tangar saram. Jelas suarani. Amang, suara nami. Halo. Ya, domma, ya, oke. Ya. Terima kasih ma hubani nasiam, hasoman majelis sektor sada na mangidangi bani partonggoanta bani borngin on. Secara khusus hubani inang Nyonya Sintua Gunawan Saragih boru Haloho, pariban nami tene, malas uhur. Nah, anggo hubani nami sektor 2, ni hita anggota jemaat sektor 2 tetap japri hita juma tangananta na lape membayar diakono sosial tahun 2021. Tambahanni ibere hanami hubani bendahara sektor 2, atap adong tuga-tuga muka, Sintua Sofia Siombing, bere nami kesempatan hubamu. Terima kasih ma. Ija do inang Sintua Sofia Siombing? Lang adong. Ya, terima kasih ma, ipaulak hanami ma hubani nasiam pengurus sektor sada. Terima kasih. Ya, lanjut ma hubani boto sektor 3. Ya, terima kasih. Sektor 3, hubani bendahara, atap dong bekam le. Bendahara sektor 3. Pas lah, Ketua. Pas ma. Lanjut ma. Ya. Ya. Sebagai pengurus. Lanjut ma hubani nasiam sektor sada. Terima kasih. Oke, berarti lancar do hita ganupan, lang pala dong tuga-tuga. Hubani nasiam pimpinan ma. Terima kasih. Boto Porhanger, Sekjem. Hubanta ganupan, terlebih hasoman nami majelis na martugas, Bapa Pandita, na padaskon hata ni Tuhan Naibata, ronsi hubani Nyonya Sintua Gunawan Saragi boru Haloho, tarima kasih ma sombahan nami hubani nasiam. Tarmulia ma Tuhanta bani pelayanan ni nasiam bani sadari on. Mari kita meningkatkan kualitas, tarlobih hita majelis, ase mempersiapkon tong ibadahta ibagas na jenges, sehingga pelayanan yang berdampak i tongah-tongah ni jemaatta. Ai na parlobei. Na paduahon hita haganupan, hasoman nami pimpinan bendaharata lagi i luar kota, i Palu. Mari kita doakan ase haganup program kerjani boi mardalan ibagas na dear, janah hanami pe i Medan boi homa dear mardalan horja nami, tonggohon nasiam bahasa buei tumang ope na laho sihobas hokkon-hokkon. Tapi lang lupa hanami hubani pelayanan nami i tongah-tongah ni juma nami, ai ma jemaat GKPS Cililitan. Ase boi hita saling bekerja sama dalam rangka pelayananta i tongah-tongah ni jemaatta. Na patoluhon hita haganupan, ipadas hanami tong tugah-tugah bahasa ibadahta ari Minggu tetap live streaming, pitah na martugas do roh hu gareja melayani. Janah bani tanggal 19 September 2021, bahenonta do olob-olob tingkat resort. Alani ai Bapa Inang, siapkon hita dirinta bahwa olob-olob tingkat resort tong do live streaming, janah hasuhuton bolon, ai ma hita jemaat GKPS Cililitan. Banyak tantangan yang kita hadapi, bagaimana kita melayani jemaat yang 1.000 orang yang sudah dirumuskan oleh panitia jemaat GKPS Cililitan. Mari doakan panitia yang sudah merancang seluruh rangkaian acara. Biarlah nama Tuhan yang terpuji, janah jemaat merasakan semangat olob-olob ondos hubanta 110 tahun na dob Injil i tanoh Simalungun ronsi das hubani tanoh parantoan ija pe hita marianan. Hita haganupan, Bapa Inang, sonai homa orang tua nami na lansia, mari kita sampaikan hubani hasomanta bahwa 19 September 2021 ibadah secara saresort ipamasa hita olob-olobta, ada nuansa yang berbeda di situ. Mari kita ya memuji, memuliakan nama Tuhan bani na dob ondos Injil i tanoh Simalungun, bani masa Covid on semua luar biasa. Halani ai pangindoan nami hubanta haganupan jemaat GKPS Cililitan, tarlobih ma ai sektor 1, 2, 3, boi mengimbaskan, boi pararatkon informasi on, ase ulang lupa bani semangat pesta olob-olob na dob ondos Ambilan Na Madear i tanoh Simalungun. Tugah-tugah nami on ipertegas untuk ari Minggu on. Tapi isini tarsonon do holi. Halani pitah ibadah kegiatan hanya untuk sekolah minggu. Hubani hita niombahta sekolah minggu, mari kita persiapkan informasi dari pengurus sekolah minggu tingkat resort, apapun kegiatan itu, mari kita dorong, berikan semangat hubani niombahta, ase mereka juga merasakan bahwa Injil di Simalungun sudah hadir 118 tahun. Ase ibotoh sidea homa, sonaha do latar belakang kedatangan Injil. Sonaha terbuka halak Simalungun kepada ajaran-ajaran na humbani ompungta na hinan. Ai ma tugah-tugah hubennami, sahali nari hanami mangkatahon terima kasih hubanta haganupan. Mari kita tingkatkan kehadiran partonggoan. Hari ini 47. Nah, mari kita marsiarahan, ase semakin ke depan, semakin tinggi kualitas, maka kita semakin dekat kita kepada Tuhan, maka Tuhan memberikan perlindungan, pertolongan bani haganupan goluhta siganup ari. Informasi on itambahi sekjen nami, ibere nami panorang hubani sekretarista. Ya, shalom ibanta ganup. Shalom. Jadi, malas uhur, dear do mardalan kebaktianta partonggoan bagas sadari on tene, yang bagas peni sektor sada. Na parlobei, domma jelas nangkin ijelaskon porangerta, tugah-tugah mengenai olop-olopta, janah parmingguanta tetap live streaming hun gereja tene. Jadi sada ipaingat hanami hubanta haganup jemaat, halani kebaktianta tetap dope mar-Zoom, lang YouTube. Jadi pangido hanami saat kebaktian hita ase homi tene. Jadi baen hita sada aturan, na mar-Zoom on saat kebaktian, masering sebenarna ipatugah hanami, berpakaian rapi dan duduk sopan. Ya, ulang dong selama kebaktian ai mardalani tene. Jadi ase bisa hita songon na marminggu i gereja ma baen hita. Anggo lang boi sonai, lang tarbaen atap pe kondisi i rumah lang mangizinhon, boi do itutup hita kameranta. Lebih aman daripada ibuka hita tapi lang kondusif tene. Jadi ase boi homa jemaat na lain lang terganggu. Alani mar-Zoom do hita, anggo YouTube lang pala mahua, tapi alani mar-Zoom do hita, tarida gambarta bani Zoom ai tene. Jadi ai ma na parlobei, na paduahon, domma adong QR ni jemaatta. Jadi boi ma durung-durungta, kolekteta boi langsung itransfer hita, tinggal iambil HP, foto, tentukan jumlahnya. Nah, jadi kira-kira asa i-share hanami, kira-kira sonon. Jadi boi langsung isorot hita tene, langsung isorot hita gambar na i tonga on, baru muncul holi jai kotak jumlah galangan atap banggal ni uhur atap aha pe na laho ilean hita hu gereja tene. Jadi boi langsung hujon, tapi konfirmasi hubani bendahara jemaat holi, slip ni ai ase kirim hita, ase ibotoh bendahara homa ise na mangirim. Nah, jadi pelajari hita anggo mardalan dear holi, ilanjuthon hita tene. Jadi boi icoba hita anggo mambaen kolekte hita atap banggal ni uhur atap perpuluhan, silakan transfer melalui QR jemaat. Jadi boi hita gambar on, simpan hita bani kamerata. Jadi sel dong untuk sumbangan boi langsung melalui QR na adong on. Jadi ai ma tugas-tugas hubannami, sapa hanami orang tua nami na lansia. Salam sehat ma banta haganup. Salam sehat. Nah, jadi semangat nasiam orang tua nami tetap markebaktian, malas uhur. Semoga sehat-sehat hita. Amin. Terlebih nasiam orang tua nami tene. Jadi sabar-sabar ma lobei, seng boi hu gereja lobei. Mudah-mudahan lewat PPKM on, boi ma hita markebaktian dear i gereja. Ai ma panggotta tene. Sehat ma. Silakan ai bani ketua sektor sada. Ya, domma boto. Ya, ya. Terima kasih hubani nasiam pimpinan. Jadi ai ma tuga-tuga siluk ni partonggoan. Jadi horas ma banta ganupan. Semoga Tuhan memberkati kita. Sampai ketemu di partonggoan Kamis depan. Sehat-sehat ma hita haganupan. Salam sehat. Horas. Horas. Salam sehat. Horas. Selamat malam. Selamat malam. Opung Cindy itu udah di mana itu posisinya itu? Kami sudah di Jakarta, Anggi. Ya Allah, enaknya itu. Tapi masih tetap apa, berobat jalan, terapi, terapi. Ya. Ampangan ni ama hasohor, hasohor jarango. Dan bentak kuuk, bentak kuuk kali ini. Ada anggo sudah susah di Jakarta. Ayo makan pupus hasilor. Ini boras, boras gambiri baru patikkon beniahin. Beni oke. Jadi borgo. Ijai patikkon. Niaha takuhuk. Ase ibuat kepanasai. Songon na tadi mana i Medan ini? Ibu-i. Beras kencur, beras kencur do. Iya, nai ma. Baen salimbubu ni opung in. Iya, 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 iya. Jadi tadi dokkon si Medan. Oh. Belajar. Do ham sonari dokkon si Medan. Iya, ha. Ai do sapari ipupuskon inang on te da. Ai do ase gogot ne. Hasohor baru jarango. Boras. Boras. Ai bursikkon. Ai sompul pitu hali. Hu atas hu toru. Baik, kuma lada, lada do deba. Ai lada, iya. Andai ma kaluar andai tulang kai si garingging ai. Campur tijur tene, Bang. Ai tambah ai. Andai. Halo. Anggo si Jabat par Tanjung Priuk ai, orang tua ai sapari nai pe ibaen. Oh, iya, iya, iya. Ai bage. Pekkingan do ai pokokni dahenan. Oh, itu. Pokon dahenan, iya. Bila kira guling do sehat au. Dia ibu tuh hambang. Dia ibu tuh ham. Ai mana di bila gunawan indo sehat au. Horas Gun. Horas Gun. Anggo in ma mabatu do ai in timus. Indo ai anggo iurangi timus. Ruah lincah ni pe in. Ai do. Nomor timus be. Songon na tambah do ilmu na Medan i tene. Ai do. Goran ni anak Medan. Medan tapi tadi. Anak Medan. Talu do anak Medan ni besen. Jantermen kan CS ni do ai. Ya do hami Medan Bapak Porhanger. Di Jalan Air Bersih nang. Air Bersih, Jalan Air Bersih Teladan, Teladan Medan. Oh, Teladan. Oh iya, iya, iya. Stadion. Stadion ma tong olahraga tiap sore. Air lah. Halo, ai meda. Tiga hali ulak ke Teladan. Onom hali keliling ma, onom hanam keliling. Tahan, aduh, semangat berarti. Kuat itu. Bagi gogoh ni tonggo deh dah. Gogoh ni tonggo pakon gogoh ni pupu sai ma ai. Kai sampari mai kena. Lang pupus ge, Kak, tiju ai. Ai beda. Tiju ni. Anggo durian butuh kan ni pupus do ai. Ai do. Anggo ulang tahun au kan memang ai do sapari ipodahkon orang tua on di. Iya. Pangan tolur ge, tolur na i bolgang, masuk aha, pogi sigerger baen garam, kop. Martonggo. Ai do. Sanggup menderita. Ai do intinya. Iya. Masak sendiri, cuci sendiri, gosok sendiri. Bang, sonari. Oh? Ai menderita ham sonari, Bang. Ya, nai ma penderitaan. Masak sendiri. Ayolah, abangkun. Nomor Iya. Nah, 3 bulan. 3 bulan kami di Medan kan, 3 bulan ma kan. Jalan ampat, ampat. Oh, ampat, iya. Alah, do itu domma somal, domma somal. Oh, makan-makan sendiri ma ham, Bang. Lang dong do ijon ge hasomanku tolu. Boru aha, boru aha? Oh, boru aha, Bang? Ya, dalahi do ganup. Oh. Masih tu nai, boru 2 tahun. Hona ada, hona RP. Tukang RP. Put pamisangon. Iya, iya. Apa kata dia? Pas ma, parlobei tene pamit. Oke, oke, horas, horas Tul, horas Tul. Semangat terus Tul. Horas, horas. Ya, ya, ya. Horas, horas, selamat. Ketemu, Raya. Horas ganupan. Gotting, Gotting Raya. Horas ma banta ganup. Horas, horas, horas. Merdeka. Bang, gimana? Ija do, gimana pemati? Bang. Tuh. Ini pemati depan. Apa nama tadi? Oh, mati. Deren. Mati kan gimana? Eda Marut. Halo. Gimana kabar? Eda Marut. Baik, sayang. Oh. Sudah sehat. Eda Marut ini apa kabar ini, apa yang jaluk wah bilang masih Oni nyapa aku kan di kampung dia. Iya, dong sehat. Halo. Eda Mama, halo, sudah sehat ya? Halo. Apa kabar? Baik, baik. Sehat. Mantap. Mana katanya? Sehat, Bah, sehat. Kirim Eda Mama Ruth sudah sehat dia. Salam sama Kurban. Sini, sini. Hah? Udah. Salam sama Kurban. Iya, iya, salam. Iya. Enak di kampung ya. Enak. Memandang Danau Toba tiap hari. Iya, tiap hari ya. Iya. Di Tigaras sama di situ. Iya ya. Mantap lah sana. Ini pun panas. Ini belum mati tuh. Kata siapa ada kata. Oke dah, horas ya dah, sehat kita ya. Udah, iya. Sehat ya dah ya. Eda juga sehat ya. Udah ya. Dari ke bawah gimana? Ando juga nggak tahu rupanya. Bangunku itu matikan, matikan, kedengaran. Matikan dulu, matikan dulu. Keluar ya, keluar. Matikan dulu. Jamnya gimana? Sama juga. Ya, ternyata lu juga dibilang kemarin. Si anu, Gak ada. Udah habis baterainya. Baterainya habis. Iya, tapi kan nanti ini tuh. Enggak.